Wah, ada eskavator ini. Wah, besar sekali eskavatornya. Ayo. Wah, dia lagi ambil tanah. Wah, mobil truk nih teman-teman. Wah, banyak sekali. Ayo teman-teman, kita mau mengangkat tanah. Keren sekali teman-teman. Wah, ayo saatnya kita mengambil tanah. Ayo kita ambil tanah supaya truknya cepat penuh teman-teman. Ayo semangat teman-teman. Wah, sudah penuh. Ayo kita jalan. Kita mau mundur teman-teman. Kita tuang di sini aja. Ayo. Wah, banyak sekali muatannya. Hati-hati teman-teman. Wah, banyak sekali tanahnya. Keren sekali. Ayo kita minta bantuan eskavator. Eskavator ini pintar sekali. Wah, sangat keren. Ayo kita mengambil tanah lagi teman-teman. Muat yang banyak teman-teman. Ayo eskavator. Wah, sudah penuh. Terima kasih eskavator. Wah, penuh sekali. Sudah cukup. Ayo saatnya kita jalan. Kita tuang di sini lagi teman-teman. Wah, masih ada sisa nih teman-teman. Wah, sudah banyak tanahnya. Mobil apa ini teman-teman? Keren sekali.
Wah, keren sekali. Ayo teman-teman, semangat teman-teman. Saatnya water bisa berjalan teman-teman. Saatnya kita bawa tanah lagi teman-teman. Muat yang banyak ya. Wah, keren sekali. Wah, sudah penuh. Ayo saatnya kita jalan lagi teman-teman. Wah, keren ya. Wah, ada eskavator datang nih teman-teman. Wah, ada mobil tangki. Wah, besar sekali. Keren sekali teman-teman. Wah, mau kemana mobil tangkinya teman-teman? Kita jalan. Wah, banyak sekali mobilnya teman-teman. Keren. Ayo kita jalan lagi teman-teman. Ayo teman-teman, kita